Well, welcome, croeso. This is a much bigger group than we were imagining, and it is wonderful to be able to welcome you here to Cardiff Baptist College for our third annual Rahel lecture. And we will welcome Rhys in a minute, but we welcome Fabio and Miriam, who are related to Rahel. And so it's a great honour to have you here with us. Thank you. Croeso cynnes I hi, Rahel, Darlith, blynyddo. O no, trydydd, Darlith, blynyddo, Rahel. Cafodd Rachel Painter ei geni ym mis Awst 1846 yn Ynys Môn. Yn 18 dechreuodd hi bregethu, hyd yn oed yn iawn na ti nawr, ac roedd wedi cystadlu mewn eisteddfodau ac wedi ennill yr enw barddol Rahel erbyn 17 oed. Ond, gwrthododd ganiatad iddi bregethu gan weinidogion ac arweinwyr eglwysi bydyddwyr Ynys Môn. Ac felly, yn 1866, wnaeth hi teithio draw i Fanceinion ac lawr i dde Cymru hefyd, lle cafodd croeso brwd am ei phregethu a'i haddysgu ysbrydoledig. Mae ei stori yn parhau trwy briodas ac ail briodi yn yr Unol Daleithiau, lle cafodd hi ei hordeinio, ac bydd Rhys yn sôn ychydig bach am beth digwyddodd wedyn yn ei darlith ef. So we will be hearing more of her story, thanks to Rhys, but before we begin, we want to pray. Let us pray. Dyn ni'n diolch i ti, o Dduw, am y cyfle i ddod at ein gilydd ac i ddysgu. A dyn ni'n gweddio y bydd beth bynnag dyn ni'n clywed prynhawn ma yn helpu nid dim ond ein meddyliau ni, ond hefyd ein calonau ni. A byddwn ni'n cael ein trawsffurfio i ddysgu mwy am sut i fod yn ddisgyblion Iesu Crist yn yr oes hwnnw. Dyn ni'n diolch i ti am Rhys, dyn ni'n gofyn bendith dy ysbryd arno fe, a dyn ni'n gofyn i ti ei ysbrydoli, a'i lenwi gyda hyder, helpa ni i'w wrando arno fe yn ystod, ac i deall beth wyt ti'n dweud wrthym ni trwy ei eiriau ef. A dyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu Crist. And we pray that you would give us a sense of vision for what might be possible within your purposes. We think of Rahel there on Ynys Môn, desiring to preach. Little did she know that she would end up influencing nations. And so we pray, O God, plant within our hearts that same seed of faith, that we might follow where you lead us, that we might be your servants in whatever sphere you call us to be. In the name of Christ we pray. Amen. Amen. It's a huge pleasure to be able to welcome Rhys Owen. Thank you for coming to us. Rhys was originally a barrister working on justice issues with Welsh Government as well, became a member of the judiciary and then a member of the Senedd, no longer just implementing but making laws. And since being elected, he has led and supported such campaigns as calling for justice for those living in the high-rise flats in Cardiff Bay, a decent pension for women born in the 1950s, and has campaigned for a national care system for Wales to go alongside the Welsh National Health Service. He's also been a member of Tabernacle Baptist Chapel in the Hayes for basically all his life, and has now risen to the exalted position, or perhaps descended to the exalted position in Baptist terms, of chair of trustees. He's a well-known figure preaching around Baptist churches in Wales, and is father to Esther and Greta, and is the husband of Manon.
It's unusual that both of his ministers are here today, but they vouch for the fact that he is so much loved and respected, a brilliant preacher, and I don't know if we'll get to experience this ourselves, but has a wonderful singing voice. And Rosa described him as the fastest reader she'd ever met, which for those of you who know Rosa means that's saying something. His lecture this afternoon is entitled Rahel, Stalin and Trump, and I suspect that those are not three bedfellows who have ever met quite in this way before. And so we're really grateful to you, Rhys, for coming and honouring Rahel and also introducing us to her significance, both in her own life and through her son. Thank you very much indeed. Wel, diolch yn fawr, Ed, diolch yn fawr, Rosa, am y croeso ac am y gwahoddiad caredig i Goleg Caerdydd y prawn yma. Chwilydd i, dyma, dim ond yr eildroi fy'n weld ar coleg. Dwi'n gyrru heibio y coleg ganodd os ar milodd o weithiau. Dwi hefyd wedi parcio yn y maes parcio. Roedd yn had yn meddwl gan bod yn fydyddiwr bod hwn yn rhoi hawl iddo barcio fan hyn. Pwy bynnag oedd yn mynd ymweliad a Tir Cymru yn Gordon Road. Ond dyma'r ail droi fi ddod mewn i'r adeilad. Diolch yn fawr i chi am y gwahoddiad. Serch bod fi heb bod ma'n aml iawn, mae cysylltiadau'r tabernacl a'r coleg yn mynd nôl reit i'r dechreuadau yn y fenni. Blwyddyn wedi sefydlu'r coleg daeth y barchedig Thomas yn brifathro yma, wedi cael ei fydyddio yn y tabernacl, wedi cael ei fagu ar ffarm yn Lecwyd, nid nebeg o'n swyddfa ni. Am rhan fwyaf o hanes y coleg yng Nghaerdydd, ond y ddisgwyliad bod y prifathro yn aelod o'r tabernacl, no pressure, Ed. Sy'n rhyfedd mewn ffordd, oherwydd oedd na gapel bydyddwyr Cymraeg llawer agosach i'r coleg na tabernacl, sef Salem a Moira Terrace, bwys y Royal Infirmary. Ond i tabernacl oedd y disgwyliad bod y prifathrawon yn aelod y cyment oedd yr helynt pa mas testyn y ddarlith llynedd, Sarah Edwards, graig y prifathro William Edwards yn aelod yn Tredigaville yn hytrach o'r tabernacl. Mae hynny wedi cael ei gyfnodi yng nghofiant un o gyn-wenedogion y tabernacl. Oedd e'n scandal mawr ar y pryd bod ni ddim wedi mynd gyda'i gŵr i'r tabernacl. Bu un prifathro, sy'n gwrs chi'n gwybod hwn, Rosa, bu un prifathro, sef J.M. Davies, farw yn y sedd fawr yn tabernacl. Nid yn bell o ble chi'n eistedd ar fore Dydd Sul. Oedd y dal yn prifathro, fe nath anerch y gynulleidfa yn y tabernacl, eistedd lawr yn y gornel, mae Rosa yn eistedd heddi ac yno buodd farw. Yn ôl y sôn ar ôl i fe wneud anerchiad gorau ei fywyd yn marw yn y tabernacl. Yn fwy diweddar, mae'r cysylltiadur bod ychydig falle llai macab. Raymond Williams wedi graddio yma. Dwi'n credu'r unig weinidog o'r tabernacl cyn Rosa i raddio tro cyntaf y tabernacl. Denzil yn cael MTH yma yn ddiweddarach. Hugh Matthews, wrth gwrs, yn brifathro yma. Denzil yn ymddiriedolwr ac Illtyd Lloyd a Margaret Evans yn gaderyddion. Ac wrth gwrs Rosa fel cyn brifathro ac yn barhau i ddarlithio yma. Gobeithio'n fawr bydd y berthynas rhwng ni a'r coleg yn parhau i ffynnu tra peri y ddau sefydliad. A gobeithio mae dim dyma fy ymweliad olaf fi ar coleg. Nawr, pam y testyn? Ed yn dweud bod yn deitl byddwch chi ddim yn disgwyl i glywed. Rahel o Fôn, Stalin a Trump. Wel, mae pobl ledled y byd wedi clywed am y gwesti yn Florida, Mar-a-Lago. Mae ei berchenog, arlywydd Trump, yn ei gyfeirio ato fel tŷ gwyn y gaeaf, neu tŷ gwyn deheuol. Fel arlywydd, mae wedi croesawu gwlad weinyddion yn arweinu'r byd i'r gwesti. Prif weinidog Japan, arweinydd China, arlywydd Brazil. Yn fwy diweddar,
Wrth ar sylwi ar y weithred filwrol yn Venezuela a cipiad ar lywydd Maduro, nid mae rhyw stafell arbennig yn y tir gwyn o Trump yn edrych ar hyn, ond yn y resort Mar-a-Lago yn Florida. Wel, pam yn y byd ydw i'n sôn am y resort ma'n Florida ar ddechrau Darlith am Rahel o Fôn? Pam ydw i'n sôn am westy yn Palm Beach, Florida? Wel, trwy y gwesty yna, des i ddarganfod am Rahel o Fôn ac i ddysgu mwy am fab gweinidog y bydyddwyr yma, sy'n o'r teitl i cyfres yma ddarlithoedd. Adeiladwyd y gwesty rhwng 1924 a 1927 gan Marjorie Merriweather Post. Hi oedd etifeddus y cwmni grawnfwyd, Serial, oedd hi'n fenyw busnes enwog iawn ac oedd hi'n socialite, cymdeithasraig enwog yn ei dydd. Wel, ei thrydydd gŵr am 20 mlynedd, o 1935 i 1955, oedd Joseph Edward Davies, sef unig fab Rahel o Fôn. Nawr, mae hanes hir yn dos na o famau dylanwadol iawn ar bobl gyflawnodd gweithredoedd rhyfeddol. Mae'n ni dymod troi i'r testament newydd i ni ddysgu am Eunice a Lois, mam a mam gi Timotheus. Santes Monica weddiodd yn ddiflino am drywadigeth Austin o Hippo, ac os gwrs y rhyfeddol Susanna Wesley, mam anhygol John a Charles Wesley. Mae da ni llawer i ddiolch i'r mamau hyn, a mae Rahel a Joseph yn syrthio i'r un categori. Oedd yn gyfreithiwr llwyddiannus iawn, yn ffrind agos, personol i dri arlywydd, ef oedd ail llysgenad yr Unol Daleithiau i'r Undeb Sofietaidd, cyn cael ei benodi'n llysgenad i Gwlad Belg a Luxembourg, jyst cyn dechrau yr ail rhyfel byd. Bu'n gynghorydd arbennig yn special advisor yn y dwy gynhadledd, falle mwyaf hanesyddol, gwelwyd y byd erioed, sef Versailles ar ddiwedd yr rhyfel byd cyntaf a chynhadledd Potsdam ar ôl fuddugoliaeth yn Ewrop, ble dath Stalin, Churchill a Truman at ei gilydd, ble gafwyd yr rhybydd yna i Japan ar ddiwedd y rhyfel. Wel, iddo gael ei eni yn Watertown, Wisconsin, ym mis Tachwedd 1976, oedd Joseph Edward Davies yn medru'r Gymraeg, ac oedd yn mewn gwirionedd yn medru'r Gymraeg. Chi'n darllen weithiau am pobl yn honni bod nhw'n siarad Gymraeg, ond oedd Joseph Edward Davies yn siarad Gymraeg. Mae dystiolaeth clir o hynny. Fe dreuliodd rhan o'i bletundod yng Ngogledd Cymru. Gafodd ei dad Edward ei eni yn Rhegaron. Gof oedd Edward, a wedi symud i Wisconsin yn 1840, dath yn neithurwr cerbydau, a nath ennill digon arian i ymddeol yn 40 mlwydd oed. Mae blwyddyn arall dy fi. Fel gwyddoch chi, fel mae Rhys wedi gweud yn barod, gas Rachel ei geni yn Mryn Siencyn ar Ynys Môn, neu Rahel o Fôn i rhoi ei henw barddol. A fel mae Rhys wedi gweud, oedd yn gymeriad hynod ddiddorol ac yn hynod enwog yn ystod ei hoes. A dwi'n mor falch bod y coleg wedi enwi stafell ar ei holi a chyfres o ddarlithoedd mwyn cadw ei chof yn fyw. Dwi'n credu felly byddwn ni wedi anghofio amdani oni bai am waith y coleg. Dechreuodd Rahel brygethu yn ifanc iawn a dath i Wisconsin ar daith darlithio, ac yno nath hi cyfarfod â thad Davies. Hi oedd y fenyw gyntaf i gael ei hordeinio yn weinidog yn Wisconsin, ac hynny mae sôn bod llawer o bedyddwyr yr oes yn anhapus, fel oedd Rhys yn gweud bedyddwyr Cymru yn anhapus, oedd bedyddwyr Wisconsin hefyd yn anhapus iawn i weld menyw yn y pwlpit. Ond gweitha hyn i gyd, parhau nath Rahel. Wedi marwolaeth ei gŵr, nath hi dychwelyd i Gymru am gyfnod a bu'n byw ar Ynys Môn eto.
dyna pryd nath i roi cymorth i Lloyd George yn ei ymgyrch etholiadol. Ac un o atgofion cynharaf Davies, a mae'n sôn am hyn, oedd clywed Lloyd George yn areithio yn Harnarfon gyda'i fam yn eistedd nesaf at Lloyd George ar y llwyfan. Rahel wedi'n rhan o'r supporting act i Lloyd George. A mae Davies yn gweud bod wedi cael ei swyno wrth rando ar y dewin Cymreig, y Welsh Wizard, y ffordd oedd yn areithio, a sgwrs dylanwad mawr ar y pwlpit Cymraeg ar Lloyd George. Yn dilyn marwolaeth Rahel yn 1915, disgrifiodd y Watertown News hi fel hyn: y fenyw fwyaf hyfryd a chariadus. A mae hwnna'n anhygoel. Mae rhaid oedd Rahel yn fenyw pendant a chrif iawn. Nath hi cael gwrthwynebiad anhygoel o fawr yn ei herbyn ni yn ystod ydi, ond oedd y Watertown News dal yn ei ddisgrifio hi, gweitha hyn oll fel y fenyw fwyaf hyfryd a chariadus. Dwi'n credu mod yn gweud llawer iawn amdani. Nawr, pan bydd hi farw, yn ei hangladdu, o'na torch enfawr o flodau ar ei harchu. Rhodd o'r arlywydd Woodrow Wilson. Nag yw hwnna yn beth anhygoel, bod arlywydd America wedi rhoi'r torch o flodau yn angladd merch o Fryn Siencyn. Enillodd drama am ei bywyd o'r enw Rahel o Fôn, y wobr gyntaf yng nghystadleuaeth ddrama canmlwyddiant Wisconsin yn 1948. Felly oedd hi dal yn ddigon adnabyddus yn 1948, blynyddoedd ôl iddi farw yn 1915, i drama yn ei henw hi, i ennill mewn cysadleuaeth, ddim byd Cymreig ynglyn â'r cysadleuaeth i gyfnodi canmlwyddiant y Darlith, a drama yn ei henw hi yn ennill y gysadleuaeth. Nawr, mae'n amlwg bod gwleidyddiaeth yn y gwlad gan o Sir Ellis Jones Griffiths, y gwleidydd rhyddfrydol radical, a chwaraeodd rhan amlwg iawn yn pasio y mesur datgysylltiad Cymreig sydd torri ffwrdd o'r eglwys yn Lloegr. Fe chwarae rôl allweddol yn sicrhau bod hynny'n pasio yn hir gyffredin. Oedd yn gefnder cyntaf i Rahel o Fôn, felly teulu anhygoel iawn. Cafodd Joseph E. Davies fel ei gelwyd, neu ap Rahel o Fôn, i roi enw farddol, oedd hefyd yn aelod o orsedd y beirdd. Gath ei addysgu yn Watertown cyn mynd i brifysgol Wisconsin. Nawr, dwi'n hoffi'r stori yma, a dwi'n cydymdeimlo'n fawr gyda Joseph yn hyn o beth. Yn ystod ei seremoni graddio, fe gollodd ei wallt Gollodd ei wallt oherwydd typhoid difrifol. Dim typhoid sy'n achosi'r colli gwallt o fi. Ond, yn wahanol iawn i'n hyfeillio ni, sy'n neud hwyl ar ymhenni am y colli gwallt. Mewn undod a'i cyfaill moel, tynnodd neb arall ei hetiau graddio yn ystod y seremoni. A dywedwyd bod y weithred hyfryd hon o garedigrwydd wedi cael effaith wirioneddol ar blant iau Watertown. Y graddiodd mewn astudiaethau clasurol a mathemateg cyn graddio ymhellach yn y gyfraith yn 1911 ac yn y dychwelyd i'w ddinas enedigol i ymarfer. Fel wedys i, treuliodd ei ran o'i blentyndod ar Sir Fôn, ac fel myfyriwr prifysgol, treuliodd bob haf yng Nghymru. Rhan o'r amser hynny gyda Evan Rowland Jones, sef conswl yr Unol Daleithiau yng Nghaerdydd, a oedd, fel ei dad, yn frodor o Tregaron. Nawr, oedd Evan Rowland Jones yn aelod yn y Tabernacle, a felly dwi'n hoffi meddwl bod e'n debygol iawn bod y Joseph ifanc wedi mynychu gwasanaethau yn y Tabernacle yn ystod ei gyfnod yng Nghaerdydd. Yn sgwrs, allai ddim profi hynny. Yn y flwyddyn y graddiodd priododd am Mary Knight, merch y Colonel John Henry Knight, dyn milwr eitha enwog o'r rhyfel cartref. Dyn oedd yn ddemocrat ceidwadol blaenllaw a dyn busnes cyfoethog. Cawsant dair merch, Eleanor,
Rahel yn amlwg ar ôl ei fam enwog ac Emlen. O sylwadau diweddarach ei ferched am ei tad, mae'n amlwg bod nhw yn ei barchu'n fawr a bod nhw yn cael ei bresenoldeb adref. Gwrandewch ar adroddiad o'r Madison Journal oedd yn sôn am fe gyda'i ferched pan mae'n ifanc. They would wait patiently for their smiling, good-natured daddy to get through with those horrid politicians, knowing that when he's home again, a team of mules couldn't drag him off his front porch. A os na deyrnged gwell I unigolyn na hynny, a team of mules, ac a synod y byd pido cael Joseph I adael ei gartref a gadael ei ferched. Cymerodd rhan yn Eisteddfod Milwaukee yn 1912, Eisteddfod ble enillodd yr emyn dôn Milwaukee y wobr gynta. Milwaukee ar yrfa bywyd, na ni, fi wedi cael yna, chi'n gwybod yrfa bywyd yn y byd. Na ni, yr emyn dôn yna gyda Daniel Prythero ennill wobr. A beth sy'n hyfryd, roddodd Joseph E. Davies ac enillodd yn yr anerchiad am Gymru a'i dyfodol. Dyna dywysiodd siarad yn dan yn Eisteddfod Milwaukee yn 1912. Nid rhyw Cymro plastig o Joseph E. Davies, oedd e'n caru cenedl ei rieni. Ac yn y ddarlith yma, oedd e'n gryf o blaid hunan lywodraeth, ymreolaeth I Gymru. A nath Milwaukee Journal ei ddisgrifio fel un o areithwyr gorau ei genhedlaeth. Yn sicr, areithwyr gorau ymysg cyfreithwyr ifanc y Darlith. Dyn yn ôl Milwaukee Journal oedd yn edmygydd brwd o'i wlad ei rieni a lle dreiliau cryn dipyn o amser. Byddaf yn sôn maes o law yn fuan am set y dath Joseph Davies yn negodwr rhyngwladol blaenllaw. Dyn a gymysgodd gyda gwleidyddion ac arweinwyr y byd yr ai mwyaf dylanwadol ei oes. Dyn oedd yna yn yr sefyllfaoedd mwyaf hanesyddol ei gyfnod. Ond cyn I fi sôn am hynny, dwi eisiau dweud un stori fach o'i geiniau. Hanes eto dwi'n credu sy'n dweud llawer iawn am y dyn. Oedd Joseph E. Davies eisiau prydferthu ei ddinas enedigol. Felly berswadiodd perchnogion y tai ar y briffordd I fabwysiadu blaen eu tir, o darn o dir o flaen pob tŷ yn Watertown, a fe berswadio nhw y perchnogion I fabwysiadu y darn o tir o flaen y tŷ, a'i droi yn ardd flodau. A perswadio nhw pob un I blannu blodau ac yna fod yn gyfrifol am ddyfrio a gofalu am y gweliau blodau. Cafodd Joseph glod mawr gan y papur lleol am hyn, am droi'r stryd yn un o'r rhai harddaf a mwyaf croesawgar yn y ddinas. A dywedodd y papur lleol bod hyn yn wers ymarferol o'r hyn y gellir ei gyflawni, o'r harddwch y gellir ei gyflawni pan fydd pobl yn cydweithio. Ac ydyw hwnna'n stori fach hyfryd am y dyn yma. Yn fuan wedyn, bu'n weithgar y myd gwleidyddiaeth y Darlith, gwasanaethodd fel dirprwy I Gonfensiwn Democrataidd Wisconsin yn 1912, ac erbyn 1910 cafodd ei ethol yn gadeirydd y Blaid Democrataidd yn Wisconsin, gan ennill dros 80% o'r bleidlais. Ydy hwnna'n beth arbennig iawn, 80% o'r bleidlais. Yn y rôl yma, fe ymwelodd Davies a Chymru a Lloegr am y tro cyntaf trwy statws swyddogol. Ac yna, oedd yna am 2 fis yn 1911, a dyna ei gyfle fel oedolyn y tro hwn I gwrdd â Lloyd George, a oedd ar y pryd yn gynghellor y Deyrnas Unedig. Nawr oedd hwn yn gyfnod anodd I Lloyd George, yn gyfnod trafferthus iawn I Lloyd George. Os gofiwch chi,
nath Lloyd George cyflwyno ei gyllideb y bobl yn 1919. Hyn yn cynnig trethi uwch ar y cefnog a buddiannau cymdeithasol i'r tlawd, a byddai maes o law yn datblygu fod yn y wladwriaeth les. Pensiynau hefyd i'r oedrannus. Nawr, bryd hynny, o tir arglwyddi yn llawn teulu boneddigion. Ac wrth gwrs, do'n nhw ddim o'i talu fwy o drethu mwyn rhoi pensiynau ac mwyn rhoi arian i bobl tlawd. Ac oedd y tir arglwyddi yn gwneud unrhyw beth i blocio cyllideb y bobl i basio. Hyn wedyn ni arweiniodd i sicrhau deddf Senedd 1911. Hyn lleihau pwer yr arglwyddi, yn stopio'r arglwyddi i allu blocio biliau a chyfyngu ar pa mor hir o'n nhw'n gallu gohirio deddfwriaeth i 2 flynedd. Gwyliodd Joseph E. Davies y ddadleuon i gyd am basio deddf Senedd 1911. A dyma ysgrifennodd nôl i'r Madison Democrat. It has been my good fortune to be here in the midst of a constitutional crisis. That meant a revolution in the constitutional history of Britain. Mae'n ddiddorol sydd mae'n revolutions ni yn wahanol i revolutions gwledydd eraill, ynddo? Which meant a revolution in the constitutional history of Britain. It was wonderfully interesting and instructive, but there is not even a semblance of order in that parliament. Mae rai pethau ddim yn newid. Fel cadeirydd y blaid yn Wisconsin, sicrhawodd fod y dalaeth a thaleithau'r gorllewinol eraill yn gefnogol i Woodrow Wilson yng nghanadledd genedlaethol y Democratiaid yn 1912. Gwaith hyn i Davies ennill cydnabyddiaeth genedlaethol. Ac yn ystod yr ymgyrch arlywyddol, penododd Wilson Davies yn bennaeth ar ei ymgyrch gyfan yn y gorllewin. Ac fe'n arwydd o ddiolchgarwch, ar ôl i Wilson cael ei ethol i'r tŷ gwyn, fe benododd Davies yn bennaeth ar y Bureau of Corporations, a ddaeth yn ddiweddarach yn the Federal Trade Commission, gyda Davies yn gadeirydd cyntaf yn 1914. Nawr mae'r comisiwn yn dal i fodoli, mae'r comisiwn dal yn gwybod mas da biliynyddion America, er i'r rôl y comisiwn yw hyrwyddo cysadleuaeth a diogelu defnyddwyr. Ymddiswyddodd yn 1917, gan fod ar y lywydd wedi gofyn iddo'n bersonol. Gofyn iddo'n bersonol i sefyll fel ymgeisydd seneddol ar ôl marwolaeth y Seneddwr Democrataidd o Wisconsin. Yn anffodus, bu farw y Seneddwr pan seithodd ei frawd ef ar ddamwain yn ôl y sôn wrth i nhw hela hwyed da'i gilydd. Nawr, ein ni gyd yn gyfarwydd, ein ni gyd wedi clywed am isaetholiadau pwysig allan ni fel yng Nghymru allan ni am 1966 yn Gyfyrddin, yr isaetholiad diweddar yng Nghaerffili, isaetholiadau pwysig sy'n newid trwad cenedl. Wel, yn y marn ni, nas yr etholiad yma newid tynged y byd. Nawr, falle bod chi'n meddwl fi'n gorddweud. Ond oedd hwn yn gyfnod anodd i Wilson yn y Senedddy. Oedd yna wrthwynebiad cynyddol yn yr America i syniad Wilson o gyngrau'r y cenhedloedd ac i America cael rôl flaenllaw yng nghynghrau'r y cenhedloedd. Collodd Davies i'r Gweriniaethwyr gan amddifadu'r democratiaeth o'r rheolaeth y Senedddy. Ac hynny, maes y law yn arwain at golli'r bleidlais i America i ymuno a chyngrau'r y genhedloedd. Nawr i chi sy'n diddordeb yn hanes, yn gwybod bod llawer yn meddwl bod pido cael cyfranogiad America yn chyngrau'r y genhedloedd
wedi arwain at ymateb gwan y gynghrair ac y byd ryngwladol i ormes y Natsiaid ac i ormes y Reidal yn Ethiopia yn y 30au. A bod hynny wedyn ni maes o law wedi arwain at yr ail rhyfel byd. Felly dwi'n credu, dwi'n gywir i ddweud, bod colled Davies yn yr is-etholiad yna wedi, o bosib, newid tynged ein byd ni. Yn dilyn y rhyfel byd cyntaf ac ei golled penodwyd Davies gan Wilson yn gynghorydd economaidd, Special Advisor am yr economi i'r Unol Daleithiau yng nghenhadledd heddwch Versailles. Dychwelodd e wedyn ar ôl hynny i ymarfer fel cyfreithiwr yn Washington DC, a fe derbyniodd y ffi mwyaf yn hanes y bar yno, sef 2 filiwn o ddoleri. Hynny nôl yn 1920. Bydd yna'n ffi mawr i fargyfreithwyr nawr, o dychmygwch, ennill ffi felly yn 1920. Trwy gynrychioli cyfranddalwyr cwmni ceir Ford yn llwyddiannus yn erbyn trysorlus yr Unol Daleithiau. Nawr, mae'n deg i ddweud, doedd Davies ddim rhy ffysu pwy oedd e'n cynrychioli fel cyfreithiwr. Fe gynrychiolodd yn benied, gwleidyddion, arweinwyr yn debau llafur a grwpiau llefrif. Felly ystod anhygol ei am yn benied i undebau llafur, i grwpiau lleafrifol, ond ei arbenigedd oedd cyfraith cystadleuaeth. Cynrychiolodd lawer o cwmnïau mawr ei oes, gan gynnwys yr Anglo-Swiss, Nestle a Fox Films. Yn 1935, fe ysgarodd ei wraig gan achosi gofid mawr i'w deulu. A dyna pryd briododd e yr etifes gyfeithog General Foods, sef Marjorie Merweather Post. Hi wedi etifeddu 20 miliwn o bunnau, a thrwy hynny wedi adeiladu Mar-a-Lago. Dyma ddwedodd ei ferch hynaf am yr ail briodas. I did not go to the wedding. I stayed with my mother and took care of her. My mother was an angel. My father and mother were absolutely devoted, and it was a terrible shock. But he fell madly in love with Marjorie, and I don't blame him. She was terrific. Disgrifiodd ei ferch iengaf a'i wraig Davies fel hyn. Dyma gwedodd hi am Marjorie. Marjorie was the most glamorous, beautiful woman I've seen in my whole life. I've never seen a woman more like a queen. Nawr oedd Joseph a Marjorie yn gasgwyr brwd o gelf Rwsiaidd. A hyn yn creu diddordeb yn Davies yn hanes a diwylliant Rwsia. Felly fi neidiodd at y cyfle pam nath ei hen ffrind Roosevelt gofyn iddo fynd yn ail i sgenad. Yr ail i sgenad wedi bod i undeb Sofietaidd. Rachod, gwlad ifanc, gwlad â phroblemau mawr ac yn yma Davies yn camu yn y 30au i Rwsia ac i Ewrop oedd yn nghanol gymaint o ansicrwydd. Ond oedd fe a Roosevelt yn hen ffrindiau, nathon nhw gwrdd â'i gilydd pan oedd y ddoi yn gweithio i Wilson, ac oedd nhw'n treulio llawer amser gyda'i gilydd, nid unig yn broffesiynol, ond oedd chwarae golff, ac oedd y teulu yn cymdeithasu ei gilydd. Felly eto, fel wedys yn y Gymraeg, mae pobl yn honni bod lot o bobl yn siarad Cymraeg, a fe gydyn nhw ddim, a mae pobl hefyd yn honni bod pobl yn ffrindiau da arlywyddion, ond oedd Joseph E. Davies yn gyfaill personol i Roosevelt. Oedd y teulu yn cymysgu a'i gilydd. Fel llysgennad, bu Davies yn asesu cryfder y fyddin Sofietaidd, yn asesu llywodraeth, yn asesu ei diwydiant, ac i ganfod ar ba ochr bosib y bydd y Rwsiaid yn dod yn y rhyfel o Davies yn gwybod oedd yn anatol. Disgrifiodd Roosevelt Davies
fel the most successful jack of all trade I've ever met. Nawr, oedd Davies yn Rwsia yn ystod y Purge Trials enwog Stalin. A doedd adroddiadau Davies o'i gyfnod yn Rwsia ddim wedi cael ei effeithio o gwbl gan y diflaniadau torfol yma a'r Purge Trials ofnadw yma. Oedd ei adroddiadau o'r Undeb Sofietaidd yn hollol ymarferol, yn hollol bragmataidd, a fel arfer heb unrhyw ferniadaeth o gwbl o Stalin a'i bolisïau. Aeth ar nifer o deithiau wedi cael ei drefnu'n ofalus iawn gan Stalin o amgylch y wlad, ac mewn un o'i femos olaf o Moscow i Washington, dyma ddywedodd Davies: nid yw comunyddiaeth yn peri bygythiad difrifol i'r Unol Daleithiau, gallai perthynas gyfeillgar yn dyfodol fod o werth cyffredinol mawr. Dywedodd hyd yn oed fod comunyddiaeth, a dwi'n dyfynnu eto, yn amddiffyn y byd Cristnogol o ddynion rhydd, ac anogodd bob Cristion, a dwi'n dyfynnu eto, yn ôl y ffydd a ddysgoch wrth lun eich mam, yn enw'r ffydd a ddysgoch yn y temlau'r addoli i gofleidio yr Undeb Sofietaidd. Tybed be byddai fam bregethwr Rahel o Fôn wedi meddwl am sylwadau o fath. Rhagfynegodd yn anghywir mewn un araith yr sylwadau yma. Mae'n ffaith ymarferol yn ôl Davies, byddai unrhyw un sy'n adnabod ei Ewrop yn gwybod na fyddai gwledydd y Baltic, Romania, Hwngari a gwledydd eraill Ewrop byth yn derbyn i cael ei rheoli gan gomunyddion, beth bynnag a ddigwyddau. Mynychodd Davies un o chosion llys enwog Stalin, a daeth oddi yno yn grediniol o euogrwydd y cyhoeddiedig. Ac oedd hyn yn hollol wahanol i farn y wasg orllewinol ar y pryd, ac yn wir i farn staff ei hunan. Ysgrifennodd un o'i olynyddion a weithiodd o dan Davies yn Moscow y geiriau hyn, y geiriau berniadol hyn. Ambassador Davies was not noted for an acute understanding of the Soviet system, and he had an unfortunate tendency to take what was presented at the trial as the honest and gospel truth. I still blush when I think of some of the telegrams he sent to the State Department about the trial. I can only guess at the motivation for his reporting. He ardently desired to make a success of a pro-Soviet line and was probably reflecting the views of some of Roosevelt's advisors to enhance his political standing at home. So barn ei olynydd fel Llysgennad o bod Davies yn gwneud hyn mwyn gwella ei sefyllfa ei hunan nôl yn Washington. Cyfnodwyd ei amser yn Moscow yn ei lyfr Mission to Moscow, a werthodd dros 700,000 o gopïau ledled y byd. Troswyd hyn i mewn i ffilm propaganda gan Warner Brothers yn 1943 i ddangos Stalin mewn goleuni cadarnhaol. Disgrifiodd cynnyrchydd y ffilm fel hyn: "It was an expedient lie for political purposes, grossly covering up important facts with full or partial knowledge of their false presentation." Dywedodd y cynrychiaeth hyn am Davies: "I did not fully respect Mr. Davies' integrity, both before, during, and after the film. I knew that FDR had brainwashed him." Fe nath y ffilm cyfyrhau rôl Moscow
yn y cytundeb Natsiaidd Sofietaidd, ac yn hau y ffaith bod Rwsia wedi ymosod ar Ffindir ar ddechrau yr Ail Ryfel Byd. Ac oedd y ffilm yn portreadu'r Undeb Sofietaidd fel gwlad oedd ar y ffordd i fod yn fodel o ddemocratiaeth. Ac Undeb Sofietaidd oedd yn ymrwymiedig i fod yn rhan gadarnhaol o'r gymuned rhyngwladol. Fel y llyfr, portreadodd y sgript derfynol a oedd y dan reolaeth Davies oedd yn sign off y sgript ar y diwedd. Nath y portreadu y diffynyddion yn y Purge Trials fel pobl hollol eog. Rhywbeth i ni'n gwybod sydd ddim yn wir bellach. Nawr, mae llawer, a fydd i dyfynnu rhai yn barod, mae llawer o bobl yn hynod feirniadol o Davies am y cyfnod yma. Maen nhw'n ei galw e'n naif, i fod yn garedig iddo, yn naif. Ond, dwi'n credu, a dwi'n rhoi ymhen ar y bloc nawr, dwi'n credu mae gwir cymhelliad Davies oedd bod yn gweld bod angen yr Undeb Sofietaidd a'r Unol Daleithiau a'r Brydain mwyn drechu ffasged. A mae hanes yr Ail Ryfel Byd a'r colledion mawr a'r ffaith bod Rwsia wedi cael y ffrynt dwyreiniol yn erbyn yr Natsiaid yn gymaint amser cyn i'r ffrynt gorllewinol ddigwydd. I fi, mae hwnna yn cadarnhau barn Davies. Dwi'n gwybod bydd y rai yn anghytuno, ond dyna y marn i. Taw mae pragmataeth oedd tu ôl i'r sylwadau. Efallai ddim yn hollol egwyddorol, yn sicr yr hyn wedodd am y diffynyddion yn y Purge Trial, ond dwi'n credu mai fod yn pragmataeth oedd Davies y diplomat yn yr achos yma. Ar ôl Moscow fe wedes i anfonwyd i Frwsel i fod yn llysgenad Gwlad Belg a Luxembourg cyn cael ei alw'n ôl ar ddechrau yr Ail Ryfel Byd. Ar y pryd, dyma ddisgrifiad newyddiadurwr o Gymru am Davies. Mae disgrifio Davies fel dyn o olwg drawiadol gyda gwallt llwyd haearn, be bynnag hwnna'n meddwl, falle gwallt llwyd haearn, gan gofio'n annwyl iawn am ei ddyddiau yng Nghymru, gan droi weithiau i'r Gymraeg. Dechreuodd a gorffennodd ein sgwrs yn yr heniaeth. Roedd yn Gymro Americanaidd balch, a dywedodd wrth yr un newyddiadurwr, mae gan Gymru ei feibion mewn sawl safle cymdeithasol o bwys yn yr Unol Daleithiau. Y Cymro mwyaf nodedig y tu allan i Ynysoedd Prydain Fawr yw'r prif farnwr Hughes. Mi nes i gwrdd â'r prif farnwr Hughes 5 wythnos yn ôl, a buom yn siarad yn annwyl am Gymru gyda'n gilydd. Segwe bach i ni nawr am Charles Evans Hughes. Unigolyn anhygoel arall. Nawr, dath Hughes yn agos iawn o fewn drwch blewyn i giro Woodrow Wilson yn etholiad arlywyddol 1917. Yn wir, oedd nifer o papurau newydd yn nwyrain America wedi cyhoeddi yn y bore Evans Hughes wins. Ond yna nath Wilson llawer yn well na'r disgwyl yn y dwyrain. Falle dath ddim yn arlywydd, ond gipiodd yr un o'r prif swyddi eraill. Dath Evans Hughes yn brif ystus, Chief of the Supreme Court, yr unfed person ar ddeg i ddal y teitl hwnnw. A fe a Roosevelt yn cael dadleuon mawr yn ystod am y New Deal yn y 30au, yr goruchaf lys yn dweud bod Roosevelt yn pasio hyn a ddyle fe wneud yn gyfansoddiadol. Nawr, efallai o ddiddordeb i grŵp o fydyddwyr Cymraeg fan hyn heddi, pe bai Evans Hughes wedi ennill yn 1917
byddai 3 bydyddiwr Cymreig wedi bod yn arweinwyr byd ar y pryd hynny. Hughes ei hun yn fab i weinidog gyda'r bydyddwyr Cymreig, David Charles Hughes, ac fe ddylanwadwyd y prif arwr yn fawr, a mae'n dweud hynny ei hun yn ei gofiant, gael ei ddylanwadu'n fawr wrth rando ar yr hwyl Cymreig, wrth rando ar rai bregethwyr Cymru. So, Charles Evans Hughes, a'i dad yn weinidog gyda'r bydyddwyr Cymraeg. Yna, yn Australia, William Morris Hughes, prif weinidog Australia ar y pryd, ei dad yn ddiacon yn Castle Street, capel y bydyddwyr Cymraeg yn Llundain. Ac yna, wrth gwrs, ein Lloyd George ni, aelod yn Brea Cricieth ac hefyd yn Castle Street, Llundain. Nawr, maen nhw'n dweud na gwrthdaro mawr rhwng Morris Hughes, prif weinidog Australia, a Woodrow Wilson yng nghenhadledd heddwch Versailles. Mewn un dadl enwog, driodd Woodrow Wilson rhoi Morris Hughes yn ei le, trwy ddweud, I represent over 120 million Americans. Matebodd Morris Hughes yn chwim, I speak for 60,000 dead. Yr ergyd oedd bod mwy o Australia wedi marw nac o America. Oedd e'n ddyn lletwyth, Morris Hughes, oedd yn aelod o 5 blaid gwleidyddol gwahanol, nath e sefydlu 4 ei hunan, nath e adael 4 blaid oedd e'n sefydlu ei hunan. Ac o'n gweud amdano fe, too deaf to listen, too blind to see, and too short to hit. Gan a little digger o'n nhw'n galw Morris Hughes. Nawr, yn y gwrthdaro enwog yma yn Versailles, oedd Morris Hughes eisiau cosbi yr Almaenwyr. Oedd eisiau cosbi'r Almaenwyr yn llym iawn. Yn wahanol i hynny, oedd Joseph Davies a Woodrow Wilson o blaid ail-integreiddio yr Almaen i'r gymuned rhyngwladol. Ond nhw ddim eisiau roi'r cosb dialgar ar yr Almaen. A mae sôn pryd oedd Morris Hughes yn mynd yn wallgo bod Wilson yn hala Joseph E. Davies a Lloyd George draw at Morris Hughes i'w daweliau, ac wrth gwrs i'w daweliau yn y Gymraeg. A mae hyn yn cael ei gyfnodi bod yn Versailles bod y Gymraeg yn cael ei siarad wrth geisio taweli Morris Hughes. Ond wrth gwrs ni'n gwybod, unwaith eto, pa mor ffôl oedd y cytundeb Versailles, oedd yn wahanol iawn i'r hyn oedd Joseph E. Davies yn dadlen dano fel yr ymgynghorydd economaidd, wahanol iawn beth oedd Wilson eisiau. Bod y cytundeb llym oedd yn groes i farn Joseph Davies wedi cyfrannu at twf Natsiaid ac yna at yr ail rhyfel byd. Yn ystod yr ail rhyfel byd, bu Davies yn gwasanaethu fel cynorthwyodd arbennig eto fel Special Advisor ar broblemau a pholisïau ar gyfwng rhyfel i Cordell Hull. Eto dyn diddorol iawn, fe oherwydd cyfnod hir Roosevelt fel arlywydd, fe yw'r Secretary of State, yr ysgrifennydd gwladol hira ei wasanaeth yn America, 12 mlynedd. Ac yna ath ymlaen i ennill y gwobr heddwch Nobel am ei rôl yn sefydlu'r cenhedloedd unedig. Dyma'r boes oedd mab Rahel o Fôn yn cymysgu dyn nhw. Enillwyr gwobr Nobel heddwch Nobel am sefydlu y cenhedloedd unedig. Rhwng 1941 a 1943, bu hefyd o rôl anffurfiol fel cyswllt bersonol rhwng y Tŷ Gwyn a llysgenhadau Sofietaidd yn Washington. Yn mis Mai 1943, fe anfonodd Roosevelt Davies fel ysbiwr i Moscow
gyda llythyr cyfrinachol i Stalin. Oedd Roosevelt yn gwybod y berthynas rhwng Davies a Stalin. Oedd Roosevelt am drafod materion wyneb yn wyneb a Stalin ac yn cynnig bod nhw'n cwrdd yn Alaska. Dwmod Stalin, Roosevelt, Davies a stenographer. Na gyd oedd mynd i fod yn y cyfarfod. Gwrthododd Stalin yn rhannol oherwydd oedd yn grac bod Rwsia'n cymryd yr holl ergydio yma yn y ffrynt dwyreiniol a bod fe'n meddwl bod y gorllewin mor araf i greu ail ffrynt yn gorllewin yr Almaen. Ond, digwyddodd hyn ym mis Mai 1943, nathon nhw cwrdd wedyn ni yn Tachwedd 1943 yn Tehran, cyfarfod enwog iawn. A dwi'n licio meddwl bod y cyfarfod yna'n rhannol oherwydd neges bwysig Davies nôl yn Mai 1943. Yn y gynhadledd ar ôl y rhyfel yn Potsdam, cafodd Davies ei benodi gan arlywydd Truman yn ddirprwy arbennig gyda statws llysgennad, mwyn i Davies gallu ymgynghori yn uniongyrchol a Churchill a Stalin. Parhaodd Davies i fod yn gynghorydd ymarferol ei fod ychydig yn fwy gofalus y tro hyn o'r berthynas rhwng yr Unol Daleithiau a'r Sofietaidd. Oedd barn Davies yn dechrau oeri am hyn o bryd. Felly'r pragmatig unwaith eto yn gweld yr hyn oedd ar y gorwel ar ôl yr Ail Rhyfel Byd. Fe wireddwyd ei ddarogan wrth iddo gynghori Truman na fydde'r Sofietaidd yn ceisio goresgyn gorllewin Ewrop. A thrwy barchu ei cylch o ddylanwad hwy a deall ei anghenion amddiffynol hwy, y gellid cynnal heddwch wedi'r Ail Rhyfel Byd. Wedi y rhyfel, fe ymgatrefodd Davies mewn ystad yng ngogledd orllewin Washington. Ac enw yr ystad? Tregaron, ar ôl cartref, ar ôl man geni ei dad. Gwobrwyd Davies gyda 9 gradd anrhydeddus, gan gynnwys doethuriaeth y gyfraith gan Brifysgol Cymru. Cynnig na Charles Edward Hughes gwrthod dwywaith yn ôl y sôn, ond nath Joseph Davies derbyn y doethuriaeth anrhydedd gan Brifysgol Cymru. Oedd e hefyd yn is-lywydd Cymdeithas Anrhydeddus y Cymrydorion, y Cymdeithas Cymreig enwog yn Llundain, ac yn 1946 derbyniodd y Medal of Merit, yr anrhydedd sifil uchaf a rhoddir gan Lywodraeth yr Unol Daleithiau. Anhygoel, mab Rahel o Fawn yn derbyn y Medal of Merit, a derbyniodd anrhydeddau tebyg gan lywodraethau 10 gwlad arall, gan gynnwys yr Undeb Sofietaidd, Ffrainc a Gwlad Belg. Ysgarodd o'i ail wraig yn 1955 gan barhau i fyw yn Rhegaron, hyd tan ei farwolaeth ym Mai 1958 yn 81 mlwydd oed. Nath ei gadael ei ystad i'r Llywodraeth Ffederal, gan obeithio y bydd yr ystad yn dod yn gartref i is-arlywydd yr Unol Daleithiau, neu fel ysgol rhyngwladol, fel ysgol ryddedig i fyfyrwyr materion rhyngwladol. Ond nhw'n dweud bod Hubert Humphrey ar fi'n symud i Tregaron, a nath hwnna ddim digwydd, a bellach mae'r ystad yn gampws i ysgol rhyngwladol Washington, a'r enw Tregaron yn cael ei ddefnyddio o hyd. Mae ei lwch wedi cael ei gladdu yn crypt Cadeirlan Cenedlaethol America yn Washington, DC. Ac yn y Cadeirlan, mae ffenestr wydr lliw o 50 troedferth cof i'w fam Rahel o Fawn. Peth arbennig iawn i weinidog gan y bedyddwyr o Finchenkin yw cael ffenestr lliw 50 troedferth ym mhrif Gadeirlan yn yr Unol Daleithiau. Nawr,
Mae Joseph E Davies yn gymeriad am heffaith, dwi'n derbyn hynny. Gwnaeth gamgymeriadau, do, mae hynny'n amlwg. Amheus oedd ei farn ar y degau, mae hwnna fod yn garedig iddo, ond eto i gyd. Does dim modd gorbwysleisio ei ddylanwad e. Bod y mab hwn i Rahel o Fôn wedi bod yn agos i dri arlywydd Americanaidd. Wedi chwarae rhan hanfodol yn ystod digwyddiadau mwyaf o'r 20 ganrif, os nad rhai o digwyddiadau mwyaf yn hanes y byd. Yn sicr, mae Joseph E Davies yn heiddi bod yn rhys y Cymru mawr, a dwi'n credu, gweitha'r cyfan, y bydde Rahel wedi bod yn hynod falch ohono. Diolch yn fawr. Diolch indeed, Rhys. Goodness me. That's an incredible tour of an incredible person's life, and we're so grateful to you for having uncovered so much that I don't know whether other people know this, but certainly I suspect we did not. And we want to give the opportunity to ask questions for a short time. Maybe that you want to delve into something of Davy's life, but it may be that you also want to think about his influence in some of these incredibly significant relationships and points of history in the 20th century. So we want to hand over to you. Please feel free to ask questions in Welsh or in English, and please feel free, Rhys, to answer in Welsh or in English, or better stick to Welsh or English, actually. So yeah, over to you. Any questions? Anybody like to start off? Wel, o pwy ni ddechrau gan dweud diolch hefyd, a hefyd mae dau beth fi eisiau dweud. So, mae'r stori am Wild Muse Couldn't Drive. Mae'n atgoffa fi o ti a merched, achos mae merched Rhys just yn addoli eu tad nhw. So dyma'r beth gyntaf. A'r ail beth wedyn, mae'n rhaid i ni cadw cofnod o plant sy'n dod i'r tabernacl, just rhag ofyn yn y dyfodol. Joseph Davies y dyfodol. Oes cwestiynau da chi yn gwbl? Unrhyw beth eisiau gofyn i Rhys? Neu, Owen, please. Neu ofyn Rhys, lle arddeio y dechreuoch chi ar hyn a beth sbardunodd chi i ddechrau ar hanes? Wel, Dwi oed wedi gweld sôn am wel, o Rahel o Fôn, a fi'n credu mai trwy, fi'n credu mai trwy stafell cael ei enwi fan hyn, Rahel o Fôn. Fi'n credu nes i jyst ar Google Rahel o Fôn, a wedyn, mae'r mab ma'n nage. Na, fi'n gwybod yr ateb na. O'n i'n cymryd rhan mewn cyfres o podcast am Welsh political icons. Ac o'n i'n cael yn gofyn i ni, ac o'n i'n dewis bob fath o bobl, o pobl UK o beth yn cael ei ddewis. So o'n i'n moyn cael bobl wirioneddol yn icons, ond falle pobl o ddim wedi cael y cydnabyddiaeth yn Gymru. So nes i un dyn yn y Samuel Griffith a sefydlo oedd yn brifnir cyntaf New South Wales. Nes i un ar Charles Evans Hughes a William Morris a dyn yn De Affrica oedd yn sylfaenydd y Blaid Gymunedol. Os o'n i'n edrych am pobl gwahanol yn ni, a felly dyna sydd des i ar draws Joseph E Davies. Dwi'n cofio tro cyntaf, dwi wedi dweud wrth Rhys, o'n i'n mynd i enwi stafell newydd ar ôl Rahel o Fôn, a dywedodd Rhys yn syth, mae mab hi yn enwog iawn. Gai jyst dweud diolch o galon, dwi'n mor falch bod i gyda dod heddiw. Dwi eisiau dweud heddiw diolch i Rosa, oherwydd yng nghyfrwyniad cyntaf i Rahel oedd y trithodydd cylchgrawn hynna sydd gynnon ni heddiw yn Gymraeg, cylchgrawn a thraddodiad ardderchog. A mae'n ddarllenis i y wraig yma o Volta
yn dysgu ni'r Cymru a rhywun o Sir Fôn, oedden ni'n dweud Hallelujah. A diolch yn fawr iawn, Rosa, ond hefyd yn yr olyniaeth, yr tabernacl, dyma Rhys yn fendigedig, a dwi'n teimlo fel, diolch yn fawr iawn. Dwi'n wedi bod wedi siarad heddiw, ond dwi eisiau dweud beth sydd yn hala fi. Wel, Robin, hi'n rhy caredig, ond mewn gwirionedd, nid fi ysgrifennodd yr erthygl y traethodyd, ond Richard Cleves oedd wedi gwneud y darlith cyntaf Rahel o Fôn am 2 flynedd yn ôl, so hi'n rhy caredig. Diolch yn fawr iawn. I rwy'n arall eisiau gofyn cwestiwn. Mae gen i ddiddordeb, ti wedi sôn, neu ti wedi crybwyll mwy nag unwaith am yr elfen o amhertheithrwydd efallai yn y cymeriad. Mae yna dueddiad y dyddiau hyn yn does i dynnu pobl i lawr os ydyn nhw'n amherffaith. Ti hefyd yr ochr arall, roedd o'n gymeriad ysbrydoledig Mae gen i ddiddordeb yn hynny, a ti di... Dwi'n yn gwybod beth yw'n cwestiwn i. Na. Wel, ti wedi taro'r hoelen wir, mae'n rwydd beirniadu, oedd yr missives nôl i Washington yn warthus mewn gwirionedd, ac oedd y gwyngalchu yma o Stalin a'r Purge Trials yn ofnadw. Ond eto dwi'n credu oedd yn neud o'r cymhelliad gorau yn ei farn a fi'n credu gath ei brofi'n gywir bod yn bwysig cael y berthynas mor dda phosib rhwng yr Unol Daleithiau a'r Undeb Sofietaidd. Ie, mae'n wastad on. Dyw pethau ddim mor ddi a gwyn nhw. Na'r beth. Diolch. Oedd e'n pregethu o gwbl? Oedd e'n Wel, rhan yn y byd sy'n bedyddiadau? Na, yn amlwg oedd y dylanwad Cristnogol yn gryf arno fe, ond dwi ddim wedi gweld dim cofnod o fe ei hunan yn pregethu. Cwestiynau eraill? Roedd wedi dod gyda fi yn y ffaith ei bod yn gwneud hafaliad rhwng Cristnogaeth a comuniddiau. Oedd hynny yn yn cyffredin ar y pryd? Oedd pobl eraill yn dweud yr un pryd? Fi'n gwybod fi wedi darllen ar ôl yn ni pobl yn gwneud cymariaeth debyg, a fi wedi darllen pobl ar ôl yn ni gofod darllen breget I.D. Thomas oedd yn gwneud yr hollol wahanol bod y comunyddiaeth yn hollol groes i'r byd Cristnogol. Dwi'n credu oedd yr gymhariaeth yna eto i wneud da'r eisiau'r berthynas dda yma ac yn eisiau trial dangos bod fwy yn gyffredin da Washington a Moscow na falle oedd yn ymddangos yn gyntaf. Oedd na ddim gwirionedd yn y ffaith bod yr Undeb Sofietaidd ar ei ffordd i fod yn fodel o wlad democrataidd. Oedd byth ddiddordeb dy Stalin hynny, a dwi'n credu siŵr o fod oedd Davies yn gwybod hynny. Fi hefyd yn gwybod hefyd bod yr Undeb Sofietaidd ddim yn arwyddo yr syniad o rhyddid yr unigolyn fel oedd e'n gymharu bod Cristnogaeth yn neud. Eto, dwi'n credu oedd yn gwybod hynny, ond eto oedd yn rhan o'r pragmataidd yma. Oh, sorry, Roy. Thank you for that. Just wondered how comfortable you think Davies would have been with the Mar-a-Lago establishment. No, I don't know. I don't know. Probably not. But again, Davies was a pragmatist, wasn't he? So, and a diplomat. So, he managed to get on with Stalin. So, who knows? We have this phrase, don't we? It's not what you know, it's who you know. To what extent do you think that Davies was just, as it were, in the right place at the right time, connected with the right people? Or was he really somebody of
ability and excellence, as it were. Yeah, well, I think definitely somebody of ability and excellence, because this is a man from Wisconsin, a man of, yes, there was means in the family, there was wealth in the family, but not extraordinary, not Merriweather Post level of wealth. It was definitely his oratory skills, his analytical skills, and I think his likeable personality that made Davies climb up the ladder. And of course then it helped him, he picked the right people, didn't he? He picked the right man in 1913. He supported Wilson, so of course then Wilson gave him his first job. He then worked with Roosevelt. Roosevelt then gave him the ambassadorship to the USSR. So yes, of course, he had influential people who became very influential friends. But I think he got there initially on merit, definitely. I actually work with Richard Cleves, who Rosa was mentioning there, and he was sorry he couldn't be here today, he was in London. He mentioned that obviously Trump has Mar-a-Lago, and he actually uses the coat of arms from the family. Yeah. And one of the words is integritas. He removed it, didn't he? Yeah. He took out the word integritas. Yeah. Surprised to me what it meant. Perhaps he didn't. Sorry, this is translator show. Diolch yn fawr. Canon dwi dysgu siarad Cymraeg. I'm from America. Oh, wow. I trained here at the college from 2015 to 2018. And I'm an American Southern Baptist, and I'm curious if, in your investigation of this, if you picked out any sort of Baptist distinctives that were utilized by Davies in his sort of political career, something like a hard work ethic, a sort of a Calvinistic understanding of working towards something that maybe inspired his, fervor or something he saw in his mother. Yeah, well, certainly his mother was a huge influence on him. He didn't dedicate a 50-foot stained glass window in memory of his father in the cathedral in Washington, for example. And he also credits the Welsh preaching style as being very influential in his own oratory. Of course, he would have been hardworking. You don't reach that level without being a hard worker. It's interesting, of course, it was in the crypt of the Anglican cathedral he's buried. So I would imagine Davies, like many busy men, probably drifted away from church life and church activities. But it was interesting when he was sending those missives back from Moscow, he was talking about the faith he learned on the knee of his mother. So obviously the influence was there, but I haven't seen any real evidence of him being a church leader or anything like that. Although I did think, as I was listening to you, that some of his efforts to bring people together, they sounded, quite remarkable. I know Baptists have led the world in dividing, but at the same time, there is something about this bringing people together with difference that I thought, I wonder if that's a part of his makeup. So. I think Roy had a question. Yes. So. Hello, Rhys. Hello. Good to see you again. I wonder if you can talk me out of believing this. Having said that you think it was more a matter of pragmatism than the confluence of Christianity and communism. We know that Marx was influenced by not just his Jewish background, but his Christian background as well. But most of all, we know that there is a very strong affinity between Latin American theological Christian faith
and Marxism. Granted, it's only dependent on the Marxist analysis, and it's the Marxist-Leninist analysis. I just can't help feeling that it's deep down, it's emotional, it's cultural affinity, the Welsh workers' influence on politics and so much else. Maybe he did. Well, who am I to go into the mind of Joseph Davis? I can't possibly say what he actually. But you're quite right, because he might have been influenced by the early church and the Book of Acts, and sharing everything out amongst each other. So no, he could well have been. When I'm arguing about pragmatism, I'm saying that in defence of him, really, against the criticism of the whitewash when it came to the reports about the Purge trials and how he thought that they were all guilty, and that was quite in conflict with what the Western press said at the time. But you could well be right, and there's evidence of him going to the South Wales Valleys, for example, when he was in Wales. So he would have seen Welsh workers, so who knows. I've got a question about the pragmatism. Yes. I wonder whether he needed to say anything and still be a pragmatist. So he could have reported on the wonderful interland of the Soviet Union, could have reported on the communes and so on. Why did he have to actually commend the one thing that Stalin has left a stain with? Yeah. And it's this murder of 20 million people. Well, he wasn't talking about. Are you talking about the Holodomor then, the murder of 20? He was talking about the Purge trials of former communist leaders. Okay. He didn't have to say anything, did he? But he obviously decided it was important for Soviet-American relations. Why he decided to include it? He went there. He went to one of the Purge trials, so maybe he thought he had to pass comment on it, and perhaps because of the view of the Western press at the time, which wasn't favourable, that he would have to present a counter argument to try and create that good relationship between Washington and Moscow, to try and stop some sort of a Nazi Soviet pact, which did then happen in 1939. But he was a lawyer, right? So it was even more shocking that. Yes. Yeah. Now ni just. The number of people who have come, as well as the engagement that we have seen, pays tribute to what you have given to us, Rhys. So thank you, Diolch yn fawr, for opening up the life of somebody who deserves to be remembered, and to be remembered not just for the great things that will be written down, but also for some of those little things like bringing together his neighbours to create something beautiful. That was the most lovely story, and I think perhaps the one I will try and take with me. So thank you, and we want to pray as we finish. I was thinking, should we say the grace together in either English or Welsh? Because then everybody can take part. Yeah. Now ni dweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Christ, a hariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.